Нацпроекты руаджы республикӕйы аразынц ног социалон объектты. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад ӕппынӕдзух сбӕрӕг кӕны Тускъаты Таймураз. Абон хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг бабӕрӕг кодта Алагир, Горӕтгӕрон ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕ. Разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ирон литературӕйы музейы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц нысангонд фӕткӕй раздӕр. Аразджытӕ ныссыгъдӕг кодтой къултӕ, агуыридурты хӕххытӕ дӕр саив кодтой. Арӕзтады рӕстӕг сног кодтой бӕстыхайы историон хуыз. Уый руаджы музейӕн раздахдзысты йӕ раздӕр ӕддаг бакаст. Ныртӕккӕ нывӕфтыдты ӕцӕг хуыз ног кӕнынц. Хетӕгкаты Къостайы барельеф дӕр хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн. Контрактмӕ гӕсгӕ объект хъуамӕ радтой афӕдзы кӕрон. Фӕлӕ аразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, арӕзтадон куыстытӕ июны кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Дарддӕры пункт Октябрьская поликлиника. Сменӕмӕ дзы исдзысты 600 адӕймаджы. Дзӕбӕхгӕнӕндон сарӕзтой ӕстайӕм азты, уӕдӕй абоны онг цалцӕггонд нӕ уыд. Сохраняется вот та проблема, о которой я говорил, это котельная. Мы, наверное, эту котельную все-таки спроектируем, но выведем в отдельный этап. А систему отопления будем изыскивать внутренние ресурсы для того, чтобы выполнить. Потому что не заменить систему отопления в этом здании, выполнить реконструкцию, это будет неправильно. Михайловская скъола дарддӕр бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Ныридӕгӕн уал баивтой бӕстыхайы сӕр. Байсӕрстой къултӕ, бауагътой хъӕугӕ коммуникацитӕ. Фидӕны къуыри райдайдзысты мидӕггаг куыстытӕ. Фӕлӕ Тускъаты Таймуразмӕ разынд фарстатӕ. Куыстытӕ хӕстгӕнджытӕн бабар кодта, куыд фӕтагъддӕр кӕной, афтӕ. Суададжы фӕзынд хъӕуты комплексон райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ фӕлладуадзӕн бынат, сабитӕн хъазӕн фӕз бандӕттӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕимӕ. Уыимӕ ма 1963 азӕй нырмӕ фыццаг хатт цалцӕг кӕнынц хъӕуы культурӕйы хӕдзар. Аразджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй заууат уавӕры уыд. Рухсдӕттӕн системӕ дзы баивтой, цар ногӕй раивтой. Дыккӕгӕм уӕладзыджы уаттӕ ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕ банывыл кодтой. Тускъаты Таймураз аразджытӕн загъта бузныг сӕ бӕстон ӕмӕ афойнадыл куысты тыххӕй. Назидание. Там было снижение по цене, и за те же деньги он еще очень много работ провел по Дворцу молодежи. Ӕрӕфы районы Тускъаты Таймураз фыццаг бабӕрӕг кодта Сырх Дыгур. Ам бындуронӕй цалцӕг кӕнынц амбулатори, аразджытӕ сӕрдынц къултӕ, ивынц бӕстыхайы сӕр. Куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Хӕзныдоны культурӕйы хӕдзарӕн баивтой йӕ сӕр. Ныртӕккӕ дзы ӕххӕст кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ. Ацы объекттӕй премьер разыйӕ баззад. На всех объектах идет плановая работа и количество работников, и необходимые материалы, они на объектах имеются, что позволяет с уверенностью сказать, что все объекты в срок будут завершены и будут приносить пользу жителям нашей республики в сфере образования, культуры, в тех сферах, которые в основном определяют качество жизни. Социалон объектты арӕзтад Тускъаты Таймураз дарддӕр дӕр бӕрӕг кӕндзӕн. Мониторингы руаджы бынаты иуварсгонд ӕрцӕуынц фиппаинӕгтӕ ӕмӕ семӕ баст фарстатӕ. Хъӕстауты Алинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.